Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws zoo siab hnub no kuv tau los ntsib sawv daws. Ntawm no kuv yog Vaj Yib Xyooj, kuv tsuas foom koob hmoov rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo. Ntawm no mus kuv yuav los hais ob peb lo lus xa rau tus kwv Coom Vaj, tab sis ua ntej kuv yuav hais ntawd kuv hais ob peb lo lus rau peb cov kwv tij neej tsa thiab cov kwv tij phooj ywg nyob rau hauv YouTube no ua ntej rau peb mam li ho sib cog mloog rau yav tom qab seb yog li cas ua. Tsis paub xyov yog lub teb chaws no vam meej ua li cas ua lawm. Tau ob xyoos no peb cov Hmoob los nyob rau hauv YouTube thiab Facebook no coob heev, kuj txawj ntse heev. Mas kuv thaum kuv tsis tau muaj YouTube, kuv muaj Facebook ntawd los kuv kuj sib txhawb nqa sawv daws, vim yog hais tias yus cov Hmoob lawm, kuv tsis paub yog leej twg tab sis yus cov Hmoob lawm yus txhawb nqa kom ua ib lam hais nws pom xeeb ua nws tus YouTube los yog Facebook lawm, nws ho tau siv yoom, nws tau nyiaj txiag li hais, tab sis yus yav tsis pab nyiaj pab txiaj, yus pab txhawb nws dag zog es YouTube muab nyiaj xwb ces qhov no kuv xav hais tias tsis khib yus tsis khib leej twg. Tab sis thaum yus muab đăng ký ntau heev lawm los yog muab sub ntau heev lawm, ua li ces thaum ntej ces kuv tsuas seb Nyab Laj seb lwm haiv neeg, seb movie Suav thiab xwb, tab sis ib ntus tag los ib xyoos los no ces kuv saib ces saib yus qheb maiv thaum twg ces pom yus cov Hmoob hlo hlo xwb. Peb cov Hmoob mas peb kuj muaj cov txawj ntse, cov piav pem zoo, cov hais lus tsis zoo kuj muaj, sib cav sib ceg ua ntu zus los kuj muaj. Ua li mas nim no mas muaj ntau tus txawj piav xov xwm kawg, mas peb Hmoob mas xyov yog peb nyob toj siab, peb dag zog zoo, roj ntsha zoo los cas mas nim no mas ua li hais cov los nyob hauv YouTube no pom kev heev, cov ntoo iav dub los sau ntaub ntawv rau hauv tej YouTube no kuj muaj, ho cov neeg tsis pom kev dig muag lawm los kuj paub los piav xov xwm. Ua li mas, nim no mas kuj tsis paub xyov tej yog lub ntuj lub teb li cas ua lawm. Peb cov Hmoob mas cas yuav mus txawj ntse ua luaj li. Tus qhov muag pom kev los ntoo iav dub nws kuj pom, tus dig muag tsis pom kev los nws kuj cuag li pom kev los piav xov xwm, hais tej ntaub ntawv ib puas tsav yam tseem tshaj rau cov mus kawm siab kawm dav kawm deb lawm thiab mas. Kuv kuj tsis paub hais txog qhov no lawm. Ua li thaum yus khoom, thaum yus tsis khoom ces hais tias hauj lwm ntau tsis khoom, tab sis yus khoom kiag me ntsis yus los muab maiv saib no ces yus tsuas pom peb cov Hmoob, cov movie thiab cov teeb meem sib cav sib ceg xwb. Kuv xav hais tias peb ua YouTube peb tsis txhob los sib cav sib ceg ua luaj, muaj qhov twg tsis yog peb yuav sib hais, muaj qhov twg yog peb yuav sib kawm. Ua li yav tag los peb sib sib hais ntawd xwb. Ntawm no mus kuv ho yuav hais ob peb lo lus no rau tus kwv Coom Vaj. Kwv Coom Vaj, yog koj hnov thiab koj pom kuv qhov lus no coj los hais rau koj lawm, koj kuj txhob tu siab li cas rau kuv. Tsis yog kuv teeb meem, yog nej muaj nej teeb meem nej sib cav sib ceg xwb, tab sis qhov koj hais rau hauv YouTube no koj hais ib qho lus hais tias yog leej twg tsis txaus siab ces yeej meem hais tuaj rau koj, hais li ua li ces kuv kuj nyob kuv ib qho, kuv tsis yog kuv teeb meem tab sis kuv ho yuav muab ob peb lo lus no los hais rau koj. Ntawm koj ua kwv koj lub neej yav tag los, kuv saib koj ntev ntev los lawm. Koj yog ib tug tub hu nkauj los yog ib tug tib neeg tsis pom kev hu tau nkauj zoo kawg. Es kuv txhawb nqa koj, kuv nyiam koj, kuv hlub koj, tab sis kuv tsis tau ntsib koj ib zaug. Kuv tsuas pom koj nyob rau hauv YouTube thiab Facebook xwb. Es koj mus hu nkauj, luag tej muab nyiaj txiag, luag tej los kua muag, kuv saib kuv kuj los kua muag. Tab sis ntawm koj cov nkauj koj hu ntawd, hu tias muaj tej zaj nkauj koj hu tau tu siab kawg. Luag cov saib luag twb los kua muag lawm, tab sis koj tus hu koj kuj tsis poob ib lub kua muag lossis koj ke hu tej zaug ke luag nyuj nyav tseem ua li thiab, mas kuv kuj tsis tau ntsib koj kiag mas kuv kuj xav tsis tag hais tias yog koj lub neej zoo li cas ua cuag li uas koj kuj tsis tshua paub tu siab li. Tab sis kuv hais tias yog muaj ib hnub twg zoo hnub zoo nyoog es kuv tau ntsib koj no ces yam li hais kuv yuav pab tsis tau koj los yog kuv yuav cev tau, mam li cev tej txheeb nyiaj rau koj haus dej xwb. Ua neej nyob ces ua li hais tus zoo tes zoo taw, tus muaj qhov muag, hlwb hau zoo, txawj ua noj ua haus, txawm hais tias tsis nplua nuj los yuav tsum pab cov tib neeg txom nyem raug txoj hmoo tsis zoo ib yam li no. Mas yav tag los kuv zoo siab thiab kuv hais tias ntshe txhua leej txhua tus niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv qab ntuj no puav leej txhawb nqa koj, nyiam koj thiab hlub koj. Tab sis ib ntus no los mus ho tsis tshua pom koj hu nkauj lawm, ho pom koj los nrog lawv cov kwv tij phooj ywg nyob rau hauv YouTube no sib tawm tsam, sib cav sib ceg. Ua li mas kuv kuj pom koj yog ib tug tsis pom kev, tab sis koj los mus tawm tsam, kuv kuj qhuas tias koj lub suab zoo hu nkauj zoo, tab sis koj hais lus koj lub qhov ncauj kuj nplaum kawg, koj kuj txawj hais kawg, hais tau mob siab tib neeg kawg. Ua li mas kuv kuj hais tias koj txawm yuav txawj, txawm yuav paub luag twg los koj tsis pom kev ces raws kuv xav koj kuj tsis txhob mus nrog luag tawm tsam li ub li no. Vim yog muaj ntau tus nyob rau hauv YouTube no los hais thiab los ntuas koj, thiab cov comment rau koj mas tsuas yog cheem koj, twb tsis tshua muaj cov los pab koj. Luag cov luag tsis txawj xav ces luag los cem koj hais yam sab nraud, tab sis luag cov txawj xav ces luag cheem hais tias kom koj txhob nrog luag tej tawm tsam xwb. Mas kuv saib yog cov comment ib yam li no mas yog cov txawj xav kawg lawm, es luag tsis pom qab hais li cas luag thiaj li hais li rau koj xwb. Tab sis ntawm koj tus kheej kuv hais tias yog koj tsis pom kev, es koj puas paub hais tias lub ntuj no siab li cas, lub teb no dav li cas? Ua cas luag tej tib neeg luag mus kawm tag deb tag dav tag siab, luag ua neej nyob yam twg luag ua tau, luag hais lus, luag hais qis qis xwb. Ho ntawm koj tus kheej cas koj yog ib tug tib neeg txawj ntse tab sis koj tsis pom kev koj mus ua tsis tau, koj tsuas ua tau hu tau koj zaj nkauj ko, cov nkauj ko zoo xwb. Es koj los mus cem Hmoob thiab hais Hmoob mas ua tias koj hais mob kawg. Ib tug tib neeg txawm yuav npau taws thiab tsis npau, hais lus zoo thiab hais lus phem, tab sis npuaj hauv siab nrov poog li koj thiab npuaj plhu nrov nploj li koj mas kuv hais tias koj nyaum heev. Es kuv hais tias cov tib neeg zoo li koj Yog hais tias tseem pom kev es tseem tau mus kawm deb kawm dav thiab, yog tau ua nom ua tswv thiab, yuav ua cas yoom tau no me kwv? Kuv hais tias luag tej laus hais ib piv ib txoj lus kuj yog kawg nkaus. Luag niaj hnub hais tias Hmoob tsis sawm zoo, dev tsis sawm tsau. Nws yog ua li tias es thaum peb tib neeg Hmoob mas tsis hais koj xwb, hais txhua leej txhua tus, muaj ib qee tus luag pheej sib cem hais tias cov ua nom ua tswv mas muab hlob tsis hu Hmoob lossis luag ua nom luag phem li ub li no, thiab luag muaj nyiaj nplua nuj tias luag saib tsis taus cov pluag, pheej sib cem li. Tab sis kuv hais tias nyob li tus hais ntawd nws yog nws raug mus ua ib tug nom tswv loj lossis nws ho yog ua ib tug tib neeg muaj nyiaj txiag ntau nplua nuj mas kuv hais tias ntshe nws haj yam yoom tsis tau, nws haj yam yuav muab hlob dua, haj yam yuav tsis paub pab txhua tus. Ib txhia tib neeg nyob kiag ntawm thaj tsam yus nyob los yog ib ncig peb nyob ntawd kuj muaj, tsis tag cov ib txwm yeej muaj thiab yeej tau ua nom los mus ob txheej peb tiam. Tej tus sawv lav ntawm qhov kev txom nyem los mus ua tau noj tau haus me ntsis xwb, khav theeb, yeej hais lus tsis saib leej twg thiab yeej tsis zam leej twg. Tej tus sawv lav ntawm tub ntsoj tub ntsuag los mus ua nom xwb, yeej los mus ua plaub ua ntug, tsis zam sim leej twg ua li ntawd. Mas kuv thiaj xav hais tias ib tug tib neeg yog tias luag txawm zoo thiab txawm phem, leej twg txawm hais tias zoo thiab phem los ntshe luag yeej zoo me ntsis lawm luag thiaj li muaj nyiaj nplua nuj. Ho luag txawm yuav tsis zoo, luag txawm muab hlob, es luag ua tsis hum sawv daws siab los kuv xav hais tias nws lub siab yeej zoo, nws thiaj li tau tshwm sim los mus ua ib tug nom tswv, tau zoo noj tau zoo nyob, tau zoo hnav. Mas qhov lus no kuv muab piav piv txwv li no xwb, yog koj mloog seb koj puas nkag siab thiab cov phooj ywg hnov lawm seb nej puas nkag siab rau kuv lo lus no xwb, es kuv tsuas piav li no xwb. Ho ntawm koj txoj hmoo tshwm sim los zoo li ntawd lawm, mas kuv hais no raws kuv xav, koj kuj tsis txhob nrog luag tawm tsam ib yam li cov phooj ywg comment thiab cov phooj ywg ua video hais koj ntawd lawm. Koj yog ib tug tib neeg bình thường li luag tej mas kuv tsis hais, tab sis koj yog tus neeg raug kev txom nyem, muab rau sawv daws pab koj xwb ces tsis txhob los mus hais lus nyaum nyaum heev heev li ko. Ua neej nyob hais lus mam mam xav mas ntsis me kwv ntxawg. Koj tsis paub koj zoo li cas, tab sis ua tias cas koj cem nyob li uas na, lawv cov kwv mas thiab tus kwv uas na, de rawm xyooj ntawd, koj cem hais tias moj txi thiab me li ub li no mas kuv hais tias luag yog ib tug ua hauj lwm zoo thiab luag loj zoo nraug siab, es koj puas pom luag lub ntsej lub muag zoo li cas ua, luag lub meej mom zoo li cas ua, es koj mus muab luag cem hais li ntawd. Txog txij luag hais li ntawd lawm kuj yog tsis tag hais tias koj yuav tuaj mus txog luag lub zos, luag mam muab nyiaj koj lossis koj mus hu nkauj rau ib qho twg luag mam muab nyiaj koj na. Luag cov tib neeg txawj xav mas kuv hais tiag tiag thiab kuj yog kuv tus kheej tsis kav mas tsis tas yuav ua ib qho hauj lwm rau kuv. Yog kuv ntsib cov tib neeg dig muag ceg tawv lov tes lov taw, yog pib mab sua, Kuv tsis paub, ntsib tom tog kev xwb, raug cev nyiaj yus kuj cev, raug pub dej pub mov rau noj yus kuj pub ntag. Tsis keej yuav tag nws paub yus thiab yus paub nws ua li ne. Mas qhov yog tias leej twg tau pab nyiaj txiag rau koj lawm, thiab muaj lus zoo hais foom koob rau koj lawm, koj yuav tsum ua tsaug es koj thiaj tau koob hmoov. Tsis txhob mom luag yeeb koob li luag tej laus hais. Luag pab nyiaj pab txiag tag, thaum koj txom nyem, nyiam no kuv kuj ntseeg koj hais tias muaj ntau tus kwv tij txheeb ze pab koj, nyab koj lub neej kuj nce lawm, koj thiaj li ua neej tau zoo hnav los nyob rau hauv YouTube no, los ua YouTube los piav pem no lawm. Ib qho ntxiv ib qho ces nyab koj kuj tsis tshua txom nyem ib yam li yav tom ntej lawm. Tab sis tsis txhob ua li ne me kwv. Kuv qhia koj hais tias koj yog tus neeg zoo li ko, koj yuav tsum mus xaiv cov nkauj tu siab hu es luag haj yam hlub koj, luag haj yam nyiam koj ua li xwb mas thiaj yog. Es muaj tej txoj nkauj koj hu, kuv hais tias koj ho muab hu cov nkauj uas tsis yog kev tu siab lawm, yog cov nkauj uas xyiv fab lawm xwb, ua li Nyab Laj hais, nws tsis phù hợp rau koj lawm. Tib neeg dig muag ceg tawv txawj hu nkauj nws tsis yog koj tib tug xwb na. Lwm haiv neeg thiab Nyab Laj kuj muaj coob ntau tus. Tab sis ntawm Nyab Laj lawv, kuv pom lawv cov Hmoob dig muag ceg tawv lawv txawj hu nkauj, ua li Dej Raws Xyooj hais, lawv txawm muaj nyiaj tshaj nplua nuj luaj twg los lawv mus rub ib lub luas lawv mus hu nkauj nyob rau hauv tej nroog loj thov nyiaj, luag txawm yuav hais npaum li cas los luag tsis quav ntsej thiab luag xaiv cov nkauj hu tus tu siab los los kua muag ntawd xwb, es kom phim phim luag lub neej ntawd xwb. Es raws kuv xav koj kwv, koj tsis txhob hu cov nkauj yam li hais kev xyiv fab, txawj xyiv fab los hu rau luag es sij pem luag mloog tsis mloog xwb ho yus tsis txhob ua tus tib neeg yus muaj plhus thiab tsis txhob sawv los nrog luag cov tib neeg txawj ntse sib tawm tsam, hais yuav cuag li yuav hais plaub hais ntug yuav sib ntaus ib yam ko. Ib tug tib neeg luag muaj zog, luag zoo tes zoo taw zoo ntsej zoo muag, luag hais lus luag yoj teg xwb twb tsis zoo saib lawm. Tab sis koj muab ua hauv siab pig poog li ko, koj ntaus koj tej plhus cuag nkaus li ntaus yoov qaib li ko. Kuv hais tias kuv saib koj mas twb tsis yog kuv npau taws, kuv saib koj mas kuv xav luag thiab. Ua li, me kwv, kuv hais ob peb lo lus no yog tsis hum koj no ces, thiab tsis hum cov kwv tij phooj ywg txheeb ze koj no ces nej ho comment hauv qab rau kuv paub tej teeb meem koj hais ntawd ntawm Nqeeb Muas Tsheej Muas nej cov ko kuv tsis paub, tab sis ntawm Nqeeb Muas ces Nqeeb Muas kuj yeej ua tau ib qho hauj lwm, kuv kuj raug, kuv tsis tshua nyiam lawm. Ua li hais twb tsis yog kuv xwb ho muaj ntau tus rau hauv peb teb chaws no kuj twb tsis nyiam Mas Nqeeb lawm. Mas kuv hais tias koj yog ib tug tsis pom kev ces koj tsis txhob ua li nyob tsam luag kwv tij neej tsa luag ho tsis nyiam koj thiab. Thaum ntawd yam li lub nra yuav hnyav rau yus, vim yog yus twb yog ib tug neeg tsis pom kev ces yus tsis xyaum hais lus kom zoo, hais kom luag kwv tij neej tsa nyiam mus xwb. Es muaj lwg ua tsaug koj ua kwv, koj yeej meem siv zog koj txoj hauj lwm kom txhawb nqa tau koj lub neej thiab cov phooj ywg sawv daws los saib pom cov lo lus no los muaj dab tsi tsis yog no los sawv daws ho zam txim pub rau kuv. Ua tsaug ntau sawv daws nawb.